2 Tawarik bab 19. Yosafat, Raja Yehuda, pulang dengan selamat ke istananya di Yerusalem. Lalu Yehu, anak Hanani, pelihat itu, pergi menghadap Raja Yosafat dan berkata kepadanya, "Patutkah tuanku menolong orang fasik dan mengasihi orang yang membenci Tuhan? Kerana hal itu, tuanku akan ditimpa murka Tuhan. Meskipun begitu, ada hal-hal yang baik didapati pada tuanku, kerana tuanku telah menyingkirkan patung-patung Asyera dari negeri ini dan telah menetapkan hati untuk mencari hadirat Allah." Yosafat tinggal di Yerusalem. Kemudian dia berangkat lagi mengunjungi rakyat dari Bersheba sampai ke pergunungan Efraim dan menyuruh mereka berbalik kepada Tuhan, Allah nenek moyang mereka. Dilantiknya para hakim di negeri itu, yaitu di setiap kota berkubu di Yehuda. Katanya kepada para hakim itu, "Perhatikanlah apa yang kamu lakukan, kerana kamu bukan memutuskan hukum bagi manusia, melainkan bagi Tuhan. Dia menyertai kamu ketika kamu memutuskan hukum. Sekarang, hendaklah kamu takut kepada Tuhan. Bekerjalah dengan berhati-hati, kerana pada Tuhan, Allah kita, tidak ada kecurangan, hal memandang bulu, atau menerima rasuah." Di Yerusalem pun, Yosafat mengangkat beberapa orang Lewi, imam, dan ketua kaum keluarga Israel untuk memberikan keputusan dalam hal hukum Tuhan dan dalam hal persengketaan. Mereka menjalankan bidang tugas mereka di Yerusalem. Dia memerintah mereka demikian. Dengan takut kepada Tuhan, setia, dan tulus hati, beginilah harus kamu lakukan. Apa-apapun perkara yang diajukan kepadamu oleh saudara-saudaramu yang tinggal di kota-kota mereka, baik mengenai penumpahan darah atau mengenai hukum, perintah, berbagai-bagai ketetapan dan peraturan, kamu harus mengingatkan mereka supaya jangan mereka bersalah terhadap Tuhan, sehingga murkanya menimpa kamu dan saudara-saudaramu. Bertindaklah begitu, maka tentunya kamu tidak akan bersalah. Ketua imam, yaitu Amariah, akan memimpin kamu dalam segala perkara yang berhubungan dengan Tuhan. Sedangkan Zebaja anak Ismail, pembesar keturunan kaum Yehuda, akan memimpin kamu dalam segala perkara yang berhubungan dengan raja. Selain itu, Bani Lewi akan melayani kamu sebagai pengawas. Bertindaklah dengan tegas. Semoga Tuhan menyertai orang yang baik-baik. 2 Tawarik bab 20. Sesudah itu, Bani Moab dan Bani Amon datang bersama orang Meunim untuk berperang melawan Yosafat. Maka datanglah beberapa orang memberitahu Yosafat, "Suatu pasukan besar datang dari Edom di seberang Laut Mati hendak menyerang tuanku. Sesungguhnya mereka sudah berada di Hazezon Tamar," yaitu En-Gedi. Yosafat menjadi takut. Lalu dia menetapkan hati untuk mencari hadirat Tuhan. Dimaklumkannya puasa bagi seluruh Yehuda. Orang Yehuda pun berkumpul untuk memohon pertolongan daripada Tuhan. Ya, dari semua kota Yehuda, mereka yang datang untuk mencari hadirat Tuhan. Kemudian Yosafat berdiri di tengah-tengah jemaah Yehuda dan Yerusalem di Bait Tuhan, di depan pelataran yang baru. Dia berkata, "Ya Tuhan, Allah nenek moyang kami, bukankah Engkau Allah di syurga? Bukankah Engkau berkuasa atas segala kerajaan bangsa-bangsa? Di tangan-Mu ada kuasa dan keperkasaan, sehingga tidak ada yang dapat bertahan melawan Engkau. Ya Allah kami, bukankah Engkau yang menghalau penduduk negeri ini dari hadapan umat-Mu Israel dan mengurniakannya kepada keturunan Abraham, sahabat-Mu itu, untuk selama-lamanya? Mereka telah menetap di sini dan membina tempat suci bagi nama-Mu. Kata mereka, jika malapetaka, yaitu pedang, hukuman, wabak penyakit, atau bencana kebeluran menimpa kami, maka kami akan berdiri di depan bait ini dan di hadapan-Mu, kerana nama-Mu ditegakkan di dalam bait ini. Kami akan berseru kepadamu dalam keperitan kami, dan Engkau akan mendengar serta menyelamatkan kami. Sekarang, lihatlah Bani Amon, Moab,
dan orang pergunungan Seir ini. Engkau tidak mengizinkan orang Israel mendatangi mereka ketika mereka keluar dari tanah Mesir, sehingga orang Israel menyingkir mereka dan tidak membinasakan mereka. Tetapi lihatlah, sebagai balasan mereka terhadap kami, mereka datang untuk menghalau kami dari tanah milik-Mu yang telah Kau wariskan kepada kami. Ya Allah kami, masakan Engkau tidak menghukum mereka? Kami tidak punya kekuatan untuk menghadapi pasukan besar yang datang menyerang kami ini. Kami tidak tahu apa yang harus kami lakukan, tetapi mata kami tertuju kepadamu." Sementara itu, semua orang Yehuda berdiri di hadapan Tuhan bersama-sama istri dan anak muda serta anak-anak kecil mereka. Maka roh Tuhan turun di tengah-tengah jemaah itu ke atas Yahaziel, anak Zakaria, anak Benaya, anak Yeiel, anak Matania, seorang Lewi daripada Bani Asaf. Dia berkata, "Dengarlah, wahai semua orang Yehuda dan penduduk Yerusalem, juga tuanku Raja Yosafat. Beginilah firman Tuhan kepadamu. Jangan takut dan jangan kecut hati dengan pasukan besar itu, karena bukan kamu yang akan berperang, melainkan Allah. Esok, turunlah dan datangi mereka. Ketahuilah, mereka akan naik melalui pendakian Ziz. Kamu akan menemukan mereka di hujung lembah di gurun Yeruel. Kamu tidak usah berperang dalam pertempuran ini. Berdirilah tegak di tempatmu dan lihatlah kemenangan daripada Tuhan yang menyertai kamu. Wahai orang Yehuda dan Yerusalem, jangan takut dan jangan kecut hati. Majulah esok dan hadapi mereka. Tuhan akan menyertai kamu." Yosafat membongkok dengan muka sampai ke tanah. Semua orang Yehuda dan penduduk Yerusalem pun bersujud di hadapan Tuhan dan menyembah Tuhan. Lalu Bani Lewi daripada Bani Kehat dan Bani Korah bangkit untuk memuji Tuhan Allah Israel dengan suara yang sangat nyaring. Keesokan harinya mereka bangun pagi-pagi lalu pergi ke kawasan Gersang Tekoa. Ketika mereka hendak pergi, berdirilah Yosafat dan berkata, "Dengarlah aku, wahai orang Yehuda dan penduduk Yerusalem. Percayalah kepada Tuhan, Allahmu, maka kamu akan tetap teguh. Percayalah kepada para nabinya, maka kamu akan berjaya." Setelah berunding dengan rakyat, dia mengangkat kalangan yang akan menyanyi bagi Tuhan dan memuji Dia dengan pakaian suci sambil berjalan di depan kalangan yang bersenjata. Demikianlah nyanyian mereka. Mengucap syukurlah kepada Tuhan, karena kasih-Nya kekal selama-lamanya. Pada waktu mereka mulai bersorak-sorai dan menyanyikan puji-pujian, Tuhan mengadakan pengadangan terhadap Bani Amon, Bani Moab, dan orang pergunungan Seir yang datang menyerang Yehuda, sehingga mereka semua dikalahkan. Bani Amon dan Moab bangkit melawan penduduk pergunungan Seir, lalu menumpas dan membinasakan mereka. Setelah memusnahkan penduduk Seir, mereka saling membinasakan sesama sendiri. Ketika orang Yehuda sampai ke tempat peninjauan di gurun dan memandang ke arah pasukan itu, tampaklah mayat bergelimpangan di tanah. Tidak ada yang terselamat. Kemudian Yosafat dan pasukannya datang untuk menjarah barang-barang musuh. Mereka mendapati banyak harta benda di situ, juga barang-barang berharga. Semuanya diambil mereka bagi diri mereka sendiri, sampai mereka tidak dapat membawanya lagi. 3 hari lamanya mereka menjarah barang-barang itu, karena begitu banyaknya. Pada hari keempat, mereka berkumpul di Lembah Berkat, lalu di sana mereka memuji-muji Tuhan. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Lembah Berkat sampai hari ini. Setelah itu, kembalilah semua orang Yehuda dan Yerusalem di bawah pimpinan Yosafat. Mereka kembali ke Yerusalem dengan sukacita, karena Tuhan telah membuat mereka bersukacita atas kekalahan musuh-musuh mereka. Mereka memasuki Yerusalem dengan diiringi bunyi gambus, kecapi, dan nafiri, lalu menuju bait Tuhan. Rasa takut daripada Allah melanda semua kerajaan negeri-negeri lain,
ketika mereka mendengar bahwa Tuhan telah memerangi musuh-musuh Israel. Maka sentosalah kerajaan Yosafat, kerana Allahnya mengurniainya ketenteraman di segala penjuru. Demikianlah Yosafat bertakhta atas Yehuda. Umurnya 35 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 25 tahun. Nama ibunya ialah Azubah anak Silhi. Dia hidup mengikuti jejak Asa, ayahnya, tanpa menyimpang daripada jalan itu. Dilakukannya apa yang benar di mata Tuhan. Namun demikian, bukit-bukit pemujaan tidak disingkirkannya, dan rakyat belum juga mengarahkan hati mereka kepada Allah nenek moyang mereka. Riwayat Yosafat yang selebihnya dari awal hingga akhir, sesungguhnya semuanya tertulis dalam riwayat Yehu, anak Hanani, yang tercantum dalam kitab Raja-Raja Israel. Sesudah itu, Yosafat, Raja Yehuda, bekerja sama dengan Ahazia, Raja Israel, yang fasik perbuatannya. Yosafat bekerja sama dengannya untuk membuat kapal-kapal yang akan berlayar ke Tarsis. Kapal-kapal itu dibuat di Ezion Geber. Tetapi Eliazar, anak Dodawa dari Maresa, bernubuat menentang Yosafat. Katanya, "Kerana tuanku bekerja sama dengan Ahazia, maka Tuhan akan menghancurkan pekerjaan tuanku." Kapal-kapal itu pun pecah, sehingga tidak dapat berlayar ke Tarsis. 2 Tawarik bab 21. Lalu Yosafat dibaringkan bersama-sama nenek moyangnya dan dimakamkan di sisi nenek moyangnya di kota Daud. Maka Yoram anaknya menaiki takhta untuk menggantikannya. Para saudara Yoram, yaitu anak-anak Yosafat yang lain, ialah Azaria, Yehiel, Zakaria, Azariahu, Mikael, dan Sefaca. Itulah semua anak Yosafat, Raja Israel. Ayah mereka mengurniai mereka banyak pemberian, yaitu perak, emas, dan barang-barang berharga, juga kota-kota berkubu di Yehuda. Akan tetapi, kerajaan dipercayakan kepada Yoram, kerana dialah anak yang sulung. Setelah Yoram bertakhta atas kerajaan ayahnya dan memperkuat kedudukannya, dia membunuh semua saudaranya dan juga beberapa orang pembesar Israel dengan pedang. Yoram berumur 32 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 8 tahun. Dia hidup mengikuti jejak raja-raja Israel seperti yang dilakukan oleh keluarga Ahab, kerana istrinya ialah anak Ahab, dan dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Meskipun begitu, lantaran perjanjian yang diikatnya dengan Daud, Tuhan tidak mahu membinasakan keluarga Daud. Allah memang berjanji bahwa dia akan mengurniakan suatu pelita kepada Daud dan kepada keturunannya sepanjang masa. Pada zaman Yoram, orang Edom memberontak untuk menentang kekuasaan Yehuda dan mengangkat seorang raja atas mereka sendiri. Oleh itu, Yoram menyeberang dengan para panglimanya dan seluruh ratanya. Kemudian orang Edom mengepungnya serta para panglima pasukan ratanya. Tetapi pada malam hari, dia bangun dan mengalahkan mereka. Demikianlah orang Edom memberontak untuk menentang kekuasaan Yehuda sampai hari ini. Pada waktu yang sama, Libna pun memberontak menentang kekuasaan Yoram, kerana dia telah meninggalkan Tuhan, Allah nenek moyangnya. Apatah lagi, dia membuat bukit-bukit pemujaan di pergunungan Yehuda, lantas menyebabkan penduduk Yerusalem menjadi kafir dan membuat orang Yehuda tersesat. Sepucuk surat daripada Nabi Elia sampai kepadanya. Bunyinya, "Beginilah firman Tuhan, Allah Daud, leluhurmu. Kerana engkau tidak hidup mengikuti jejak Yosafat ayahmu dan jejak Asa, Raja Yehuda, melainkan hidup mengikuti jejak raja-raja Israel, dan menyebabkan orang Yehuda serta penduduk Yerusalem menjadi kafir seperti yang dilakukan oleh keluarga Ahab, dan juga kerana engkau telah membunuh adik-adikmu, yaitu keluarga ayahmu, yang lebih baik daripada engkau, maka sesungguhnya Tuhan akan mengazabkan rakyatmu, para anakmu, istri-istrimu, dan semua harta bendamu dengan wabak besar.
engkau sendiri akan menderita suatu penyakit usus yang sangat parah hari demi hari, sehingga kelak ususmu terburai karena penyakit itu." Kemudian Tuhan menggerakkan hati orang Filistin dan orang Arab yang tinggal dekat orang Kush untuk menyerang Yoram. Mereka maju menyerang Yehuda, menerobosnya dan mengangkut semua harta benda yang terdapat di istana raja, juga anak-anak dan istri-istrinya, sehingga tidak ada seorang anak lelaki pun yang tertinggal padanya, kecuali Yoahas, anak bongsunya. Sesudah semua itu, Tuhan mengazabnya dengan penyakit pada ususnya yang tidak dapat sembuh. Selang beberapa waktu pada akhir 2 tahun, terburailah ususnya karena penyakit itu. Lalu dia meninggal dalam penderitaan yang payah. Rakyatnya tidak menyalakan api baginya, seperti yang dilakukan terhadap nenek moyangnya. Dia berumur 32 tahun pada waktu menaiki takhta. Selama 8 tahun dia bertakhta di Yerusalem. Dia meninggal tanpa disukai orang dan dimakamkan di kota Daud, tetapi bukan di permakaman di raja. 2 Tawarik bab 22. Penduduk Yerusalem mengangkat Ahazia, anak Yoram yang bungsu, menjadi raja menggantikannya, karena semua anaknya yang lebih tua umurnya telah dibunuh oleh gerombolan yang datang bersama orang Arab ke perkemahan itu. Demikianlah Ahazia anak Yoram, raja Yehuda, menaiki takhta. Ahazia berumur 22 tahun ketika dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 1 tahun. Nama ibunya ialah Atalia, anak Omri. Dia juga hidup mengikuti jejak keluarga Ahab, karena ibunya menasihatinya untuk berbuat fasik. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan seperti keluarga Ahab. Karena sesudah kematian ayahnya, mereka menjadi penasihat yang mendatangkan kebinasaan kepadanya. Bahkan karena menuruti nasihat merekalah, dia pergi menyertai Yoram anak Ahab, raja Israel, untuk berperang melawan Hazael, raja Aram, di Ramot Gilead. Tetapi orang Aram melukakan Yoram. Maka kembalilah Yoram ke Yezreel untuk mendapat perubatan bagi luka-luka akibat serangan di Rama, ketika berperang melawan Hazael, raja Aram. Kemudian Ahazia anak Yoram, raja Yehuda, pergi menjenguk Yoram anak Ahab di Yezreel karena dia sakit. Kehancuran Ahazia ditentukan Allah ketika dia pergi menemui Yoram. Sesampainya di sana, keluarlah dia bersama-sama Yoram mendapatkan Yehu anak Nimsi yang telah dilantik Tuhan untuk melenyapkan keluarga Ahab. Sewaktu Yehu sedang menjalankan hukuman atas keluarga Ahab, dia bertemu dengan para pembesar Yehuda dan anak-anak saudara-saudara Ahazia yang melayani Ahazia. Mereka semua ditumpaskannya. Lalu dicarinya Ahazia. Ahazia pun tertangkap ketika dia bersembunyi di Samaria. Dia dibawa ke hadapan Yehu, lalu dihukum mati. Jenazahnya dimakamkan juga, karena kata orang, "Dia ini cucu Yosafat yang mencari hadirat Tuhan dengan segenap hatinya." Tidak ada orang lagi dalam keluarga Ahazia yang mampu memerintah kerajaan itu. Ketika Atalia, ibu Ahazia, melihat bahwa anaknya sudah mati, maka dibunuhnya segera semua keturunan raja daripada keturunan kaum Yehuda. Tetapi Yosabat, anak perempuan Raja Yoram, mengambil Yoas, anak Ahazia, dan membawanya pergi dengan diam-diam daripada kalangan anak raja yang hendak dibunuh itu. Yosabat, yaitu istri Imam Yoyada dan saudara Ahazia, memasukkan Yoas bersama inang penyusunya ke dalam bilik tidur. Demikianlah Yosabat menyembunyikan Yoas daripada Atalia sehingga tidak dibunuh oleh Atalia. Jadi, Yoas bersembunyi dengan mereka di rumah Allah selama 6 tahun, sementara Atalia bertakhta atas negeri itu. 2 Tawarik bab 23. Pada tahun ke-7, Yoyada memberanikan diri lalu mengadakan permuafakatan dengan para pemimpin pasukan 100, yaitu Azaria anak Yeroham, Ismail anak Yohanan, Azaria anak Obed, Maasea anak Adaya, dan Elisafat anak Zikri.
Mereka mengelilingi tanah Yehuda dan mengumpulkan Bani Lewi dari semua kota di daerah Yehuda, serta para ketua kaum keluarga Israel. Orang itu pun datang ke Yerusalem. Kemudian seluruh jemaah itu mengikat perjanjian dengan raja di rumah Allah. Kata Yoyada kepada mereka, "Inilah anak raja, dia akan bertakhta, seperti yang difirmankan Tuhan tentang keturunan Daud. Inilah hal yang harus kamu lakukan. Sepertiga daripada kamu yang datang bertugas pada hari Sabat, baik imam maupun Bani Lewi, harus menjadi penjaga pintu. Sepertiga lagi harus berada di istana raja, dan sepertiga yang lain di pintu gerbang dasar. Sedangkan seluruh rakyat harus berada di pelataran bait Tuhan. Sesiapapun tidak boleh masuk ke bait Tuhan, kecuali para imam dan Bani Lewi yang menyelenggarakan ibadat. Mereka boleh masuk kerana mereka suci, tetapi seluruh rakyat harus berpegang teguh pada apa yang diwajibkan Tuhan bagi mereka. Orang Lewi harus mengelilingi raja dari segala penjuru dengan senjata di tangan masing-masing. Sesiapapun yang memasuki bait harus ditumpas. Kamu harus menyertai raja ketika dia keluar atau masuk." Orang Lewi dan semua orang Yehuda melaksanakan semua yang diperintahkan Imam Yoyada. Mereka mengambil orang masing-masing, baik yang masuk bertugas pada hari Sabat maupun yang bebas tugas pada hari Sabat, karena Imam Yoyada tidak membebaskan regu-regu itu. Lalu Imam Yoyada menyerahkan kepada para pemimpin pasukan 100 itu sejumlah tombak, perisai, dan utar-utar milik Raja Daud yang ada di rumah Allah. Seluruh rakyat disuruhnya berdiri di sisi kanan sampai ke sisi kiri bait dengan senjata di tangan masing-masing. Mereka mengelilingi raja dekat mazbah, yaitu tempat pembakaran korban, dan dekat bait itu. Kemudian mereka membawa anak raja keluar, mengenakan mahkota padanya, dan menyerahkan hukum Allah kepadanya. Mereka menobatkan dia sebagai raja, lalu Imam Yoyada serta anak-anaknya mentahbiskan dia. Mereka berseru, "Hidup sang raja!" Ketika Atalia mendengar suara orang berlarian sambil memuji-muji raja, pergilah ia menemui rakyat di bait Tuhan. Setelah dia mengamat-amati, tampaklah raja berdiri dekat tiang di pintu masuk, sementara para pemimpin dan peniup nafiri ada di sisi raja. Seluruh rakyat negeri bersukaria sambil meniup nafiri, sedangkan para penyanyi dengan alat-alat musik mereka menjadi pemimpin puji-pujian. Maka Atalia mengoyakkan pakaiannya sambil berseru, "Penderhakaan! Penderhakaan!" Kemudian Imam Yoyada menyuruh keluar para pemimpin pasukan 100, yaitu kalangan yang mengepalai pasukan, dan berkata kepada mereka, "Keluarkanlah dia daripada barisan. Hapuskanlah dengan pedang sesiapa yang berpihak kepadanya." Imam memang telah berpesan, "Jangan biar dia dibunuh di bait Tuhan." Oleh itu, mereka menangkap perempuan itu ketika dia sampai di jalan masuk istana raja melalui pintu gerbang kuda, lalu dia dibunuh di situ. Yoyada mengikat perjanjian antara dia dengan seluruh rakyat dan raja, bahwa mereka akan menjadi umat Tuhan. Kemudian pergilah seluruh rakyat ke kuil Baal dan merobohkannya. Mereka menghancurkan mazbah-mazbahnya dan patung-patungnya, serta membunuh Matan, imam Baal, di depan mazbah-mazbah itu. Lalu Yoyada menyerahkan pengawasan atas bait Tuhan kepada para imam Lewi. Tugas mereka di bait Tuhan telah dibahagi-bahagikan oleh Daud. Dengan sukaria dan dengan nyanyian menurut petunjuk Daud, mereka harus mempersembahkan korban bakaran kepada Tuhan, seperti tertulis dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa. Dia juga menempatkan penjaga-penjaga di pintu gerbang bait Tuhan, supaya jangan masuk seseorang yang najis kerana hal apa-apapun. Sesudah itu, dia mengajak ketua-ketua pasukan 100, para bangsawan dan pemerintah rakyat, serta seluruh rakyat negeri untuk membawa raja turun dari bait Tuhan.
mereka masuk ke istana raja melalui pintu gerbang atas dan mendudukkan raja di atas takhta kerajaan. Seluruh rakyat negeri bersukaria dan kota itu pun sentosa setelah Atalia dibunuh dengan pedang.